Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Este Summer News Service. Este News. Yan mga notisya nga nahikayan Este News, Webes, Hunyo 27. Mga laring uluhan ito natin mga sumat, nagpapadayon itong implementasyon itong P3 program din sa Eastern Samar. Ngan, tikang na itong pagturoy itong masaliwan itong mga maritiro nga justices itong Supreme Court. Ngan, haditali ito natin mga sumat, pondo sa pagbabago at pag-asenso o P3, padayon nga igin-implementar itong Department of Trade and Industry. At itong report ni Mary Death Hicom. Kapag uswagan mga gudtiay nga negosyo ang probinsya ng Eastern Samar, labi na din yan syudad ng Borongan, padayon nga nabulig ang DTI Eastern Samar han mga gudti nga mga negosyo nga nanginginahanglan himbulig. Ang DTI Eastern Samar inabulig pinaagi ang pag-implementar han pondo sa pagbabago at pag-asenso. Kundiin, ang katuyoanan in mabuligan ang mga gudtiay nga mga negosyante nga nangungutang han 5-6. Imbis nga umutang hira 5-6 nga kundi indako iton porsyento, naghimuhin paagi ang Presidente Duterte para hira mabuligan. Ang P3 nga programa in tinikangan han tuig 2018 Setyembre. Kundiin may ara hira itong priority haton mga magkakautang is anang gipra-priority aton mga may pwesto ha merkado, and then para haton mga outside ang public market is ang amon requirements is kailangan nila may da checking account wherein kung may da nila checking account baka kapag issue hirahin post-dated check. At ang mga requirements, una is mapakadiya opisina para pag-aroon application form, and then kailangan may da government ID, barangay certification, tikang ha barangay nga more than 1 year na hira nga residente ditong barangay, tapos more than 1 year nagihap hira na residente dito kung diin hira nagnenegosyo. Isi-certify kung pera na hira katuig ha barangay nga ngayon, pera na hira katuig nga nagnenegosyo. Dugang paniya, ang mahuhuram nga kantidad in may ada sinisiri nga loan cycle, nga kundiin, sinusugad nga first cycle ang minimum nga mauutang in 20,000, second cycle in 20 nga da 50,000, ang third loan naman in maabot 50 nga da ka 100,000. Aton pwede mahuram haton mga negosyante is atong first loan may da kami sinisiri nga first cycle, maximum yan 20,000. And then, kung second loan, may da na maximum na yung 50,000. Third loan, 100,000. Up until ma-reach niya, 200,000. Pero, before iton ma-reach nito iton maximum na loanable amount, dapat may dagyap iton niya mga prerequisites. So, kung second loan, dapat stable na niya business, may dana niya pesto. Parahan kadugangan nga impormasyon, bumisitahan opisinahan DTI Provincial Office kung hinuon may ada negosyo nga maubos iton 3 million ang kantidad. Tika nga syudad ng Borongan, Marinit Hicomo Eastern Samar News Service. Suportado hiton 50 anunsyo hi President Rodrigo Duterte security. Nagsaring hi Gordon nga kinahanglan regular nga maghahatag insugad nga impormasyon para maaram iton mga magbabalaod kung ano iton mga nahinanabo. Igpapaabot daw niya ini nga suhestyon nga dahiton Senate President. Iton una nga briefing imposible nga buhaton di dahiton pag-abre hiton ika-18 nga Kongreso. Importante daw ini labi na para hiton mga bag-o pala nga naiilihir nga senador. Labot pa kung may ada daw mga krisis ha diplomasya nga nahindadabian hiton Pilipinas, kinahanglan nga papahibaroon hiton mga magbabalakod. Ginmanduan han Commission on Audit itong Government Service Insurance System kon GSIS nga i-refund o ibalik in 250.530 million pesos nga illegal incentives nga iginhatag nga dahin 90% han ira 2,689 nga mga empleyados di dahan nakalabay nga tuig. Nagsaring an COA nga an kanang GSIS
galing pagkilala incentive hakantidad nga 100,000 pesos iniginhatag nga dahin 2,615 nga mga empleyado sa ahensya bisan kun waray ini pag-aprobahihan Office of the President nga Department of Budget and Management. Nagsiring ang COA nga supak ini hiton Salary Standardization Law. Nagsiring ang COA nga ira ini didisallow kung diri makakuha iton GSIS hiton rekomendasyon nga approval tikang hiton DBM nga Office of the President. Kinahanglan pakuskon iton Pilipinas iton ekonomiya ngan militar habot nga ito nagpapabilin nga maritime tension ngan hiton China. Sumala kan Senator Richard Gordon diri pwede nga itapod nala iton aton seguridad nga dahiton mga kaalyado nga nasod. Kinahanglan i-convene ni President Duterte iton National Security Council para paghingadayan iton importante nga mga issues labi na bahin iton national security. Alinsunod inihan pahayagan senador nga o darahan anunsyo ni President Duterte nga may ada nira kasabutan nga ni Chinese President Xi Jinping nga tutugutan iton China nga mangisda sa kupiton kanang Pilipinas Exclusive Economic Zone kataliwan gihapon taganhin access iton China iton mga para pangisda iton Pilipinas ngadto Scarborough Shoal. Iginduduso pirmi ni Duterte iton maupay nga relasyon habot nga iton Pilipinas ngan China ngan darahini nagsiring hi Duterte nga nagdesiderhiya nga tugutan iton mga incheck nga mangisda sa kub hiton teritoryo hiton Pilipinas. Magpapadagin iton mga sumat kataliwan hin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Mo pa nga oras and happy anniversary to the Voice of the World Media Network na pinamumunuan ni Monsignor Pipi Quitorio na hinautuntag ngayong anniversary na makadamo pa nga mga anniversary ito mabot nga in behalf of the City Government of Borongan labi na kita ma-asumer nga July 1st nakikimaloy la kayo nga buligan kami niyo nga sana pinaagi hit iyo opisina hit iyo company nga maging kabakyang kamo iton pag-uswag iton syudad iton Borongan pinaagi iton pag-istorya kanginan magraot man magmaupay kay para la matuhay natin in maupay iton mga kabubuwason iton aton mga katawhan. Salamat ng maupay nga oras nga. Good morning, everyone. Happy first anniversary of Voice of the World Media Network, or VWMN. So, we are hoping that you will continue to serve our people here in Borongan. So, nagpapasalamat kami kay tungod na dakwaan na ihatag nga informasyon, lalo-lalo nga didiyan Lopyuan, Borongan City. Maraming salamat din. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Gintikangan ang Judicial and Bar Council ang application process para naman hiton mga masaliwan kanda Associate Justices Antonio Carpio ngan Francis Hardileza nga nakatalaan magretiro hiton Oktubre ngan Setyembre. Hi Carpio un maretiro hiton Oktubre 26 samtang hi Hardileza in aada hiton Setyembre 26.
Hikarpyo in Maritiro como Senior Associate Justice ngan hialaamo ang gintagan hinsugad hini nga ranggo. Mahinunumduman nga bisan kun senior hiya tulo ka beses nga na-bypass ini para maging Chief Justice. Mahiuuna pa nga ni hiton pagretiro hi Chief Justice Lucas Bersamin niyan hiton October 19. Iton masaliwan hiton Chief Justice in pipiliun tikang hiton mga Associate Justices. Iton JBC in magbubuhat yan in screening in 23 nga mga aplikante para sumaliwan kan Associate Justice Mariano del Castillo nga maritiro naman yan ang Hulyo 29. Didayton masunod nga mga adlaw hikarpyo in mapartisipar pa didayton oral arguments kasumpay inihin usa nga writ of kalikasan petisyon ini nga nagaakusar hiton administrasyon Duterte hin pagbaliwara hiton kanan nasod katungod didayton West Philippine Sea. Una na nga gintawag ni Duterte nga estupido hi Justice Carpio darahan pamahayag han Associate Justice nga iton pagtugot ang mga incheck nga mag-operate sa PUB hiton Exclusive Economic Zone hiton Pilipinas inasupak hiton konstitusyon. Iginpatuman na ni Ombudsman Samuel Martires ang pagpapatalsik kan overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang. Niyan ang Agosto na kalabay nga tuig iginmandohan Malacanang nga patalsikon hi Carandang kataliwan igdeklarar nga salaan inihin graft ngan pagsupak iton Code of Ethics darahan ginbuhat nga investigasyon han Ombudsman nga dahan ginaaligar nga karikuhan ni President Duterte ngan mga miyembro siton iya pamilya. Nagsiring an Malacanang nga ginsupak ni Carandang ang confidentiality han magpagawas inihin mga pahayag di dahan investigasyon. Nagsiring hi Carandang nga ang mga transaksyon ni Duterte nga naniya pamilya inabot hin 1 bilyon pesos. Ini nga desisyon han Malacanang inahinabo bisan kon may ada desisyon han Korte Suprema nga gindididan iton presidente hin pagdisiplina o panginlabot iton ombudsman tuyo hini nga magpabilin iton independensya hiton opisina. Hi Carandang inusa nga career official nga nakatalaan pakunta ini nga magretiro niyan hiton 2020. Nakatalaan nga i-turn over hiton Office of the Vice President in mga classrooms nga mga balay dito sa Marawi City nga pinanhimo ini pinaagi hiton angat buhay iton anti-poverty program hiton opisina ni Vice President Leni Robredo. Pangungunahan ni Vice President Robredo iton turnover hin mga classrooms ngadto tulong nga mga eskwelahan ngan 12 nga mga housing units ngadtuhan mga beneficiaries nga mga residentes iton Marawi nga nagkahihibangan han ira mga balay didahan gera. Mayo tuig 2017 han magproiba ang mga terorista nga kaapihan Maute Group nga mag-estabilisar hin usa nga caliphate dito sa Marawi. Naparalisaan panginabuhi, negosyo ngan palakatan gobyerno dito ang syudad hinharos 5 ka bulan. Nagrereklamo iton mga residentes darahiton kamalangan iton kanang gobyerno rehabilitation program. Ito nangat buhay in programa ni Robredo para aruon iton bulig iton pribado nga sektor nga pondohan in mga proyekto iton Office of the Vice President nga diri danay na implementar dira iton kakulanghin budget. Sa ring ni Robredo masobra na 150,000 nga pamilya ang nakabenepisyo tikang hiton irang mga programa. Ngan para iton mga sumati kang halangyaw naniniguro iton Japan nga maging world leader dida naman gihapon ini iton pagpapatuman hin mga environmental policies mentras padayon iton pakidungan hini iton ibang mga nasod nga may ada na igin papatuman nga sugad nga mga patakaran. Pira ka bulan antes iton G20 summit igin anunsyo iton mga opisyal iton pag-endorso ni rahin mga patakaran para igdiri na iton single-use plastic, paglinis iton mga baybayon ngan research bahin iton alternatibo nga dahiton plastics sugad iton bioplastics. Nauri na iton Japan dara kay ang European Union inagpaso na hin mga balaod nga magdidiri iton single-use plastics pag-abot iton tuig 2021. Una na nga ginbatikos ang Japan darahan kapakyas hini nga pumirmahan G7 Plastics Charter. Iton Estados Unidos nala iton usa pa nga nasod nga waray pumirma hini. Iton Japan amo iton ikaduha habugos nga kalibutan nga konsumidor iton single-use plastic packaging sunod la iton Estados Unidos. Iton mga nasod nga kaapi iton G20 amo iton na-producer hinharos katunga iton kanan kalibutan basura nga plastic. Labit iton G20 nakatalaan gihapon nga mag-host iton Japan iton nakatalaan nga Olympic Games. Usa nga Salvadoran nga tatay ngan iya anak kinamatay mentras natabok inihan Rio Grande para makasulod nga sa Estados Unidos. Si Oscar Alberto Martinez, 25 anyos nga Valeria, magduduha katuigan edad, an iginanod han makug nga Agos han salug mentras nga natabok ini harani ha Matamoros, Mexico ngan Brownsville
Estados Unidos. Ang biktima nga niya pamilya in taga El Salvador ngan magdesider inihin pagproyba nga makasulod nga sa Estados Unidos upod ni Martinez ang iasawa ngan anak. Sumalahan mga nakakitaan panhinabo nakatabok na hi Martinez ngan han anak ngadtuhan Texas Bank han Rio Grande. Iya ginbilin ang bata para kuhaonan iya asawa nga nakadtupahan tabok pero tigda nga linukso ang bata ngadtuhan salog ngan han ginmamalakasalbar inihan tatay iginanod hira nga duha. Iton mga lawas in igbabalik nga duha El Salvador kaupod ang nanay. Darahini may ada mga opisyales nga nag-aaghat hiton Mexico ngan Estados Unidos nga kitaan iton migration kumo mga tao nga nagtuturuhin solusyon nga da hiton problema hiton ira mga 83 ka tawo ang namatay darahan ira mga pagproyba nga makasulod bisan illegal nga duha Estados Unidos. Ngan para ito naton weather update, nakagawas nati kang hiton na Pilipinas ang Bagyo Dodong kagabi pero ginbabantayan niya na iton mga forecasters in News. Ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ako Hiboy Abunda, and from the bottom of my heart, I'm congratulating the Voice of the Word Media Network, which is the radio and cable TV and social media network of the Diocese of Borongan. Upod itong akong congratulations ay dasal na sana'y ipagpatuloy niyo pa ang inyong trabaho dinhi Borongan, dinhi Eastern Samar, dinhi Pilipinas, hiton evangelization, spreading the Word of God to people in this country, in this community, in this province, especially in these times when the world has become so noisy, when the world has become so complex that once in a while interruption will, from my dear friend